Limakhala magawo atatu. Magawo atatu. Nde magawo, wina aliyense ali ndi gawo lake. Mfake mava offside, pamene ali ndi ufulu kwambiri mu netball ndi center, amalowa kwina kulikonse kupatula mposi, koma goalkeeper ali ndi malo ake, amabwerera pa malo ake, goalkeeper amabwerera pa malo ake. Wina aliyense amadziwa line, line ine, line ine. Zoonadi ndithu, ndi goal shooter, makamaka goal attacker Chimaliro kagoletsa 3-1, ikupambana Malawi, kutsogola pano. Center tsopano ndi Beula Mphangano, pamene kwangotha 3 minutes, chifukwa kota iliyonse ndi 15 minutes. Masewera amenewa amasewera ola lathunthu. Timasewera 15 minutes, makota 4, ndiye kota ina iliyonse amapimira atuluka, koma imapeseka half time. Akasewera makota awiri amapumirano kwambiri ngati kuti half time, koma pa ola imeneyo 15 minutes, 15 minutes mpaka timalize kanawo. Komanso wina akavulala amakhala kuti ali time out, kuyimitsa. Mwina akafunanso kusintha amangochita kandale kuita ngati kuti wavulala, kufuna kusintha. Malawi 4, Zimbabwe ili 1, pamene pangotha 4 minutes chigawo choyamba, koma kwinaku ndi 4-1 ndithu, pamene Malawi, Chimaliro akumfuna Masamba, Kabwate waka minimini, panali contact. Richard Kumwenda, Masamba, Matendera, 5-1, Zimbabwe. Center ndi ya Zimbabwe, Beula Mchangano, mopatsirana, mochita ngati pena m'manja ngati muli sopo a Zimbabwe. Makhala kuti ndi defense manager, simakhala kuti mmanja ngati muli sopo, kwa mmene ndanenera kuti magame awani ma international, ndi apa patengera ma rankings pa international, nde pachina chilichonse pamapezeka defense choko. Pamene popo ali ndi defense, pake ndakuzoti game ina iliyonse imakhala ya nyuwani ndipo imakhala ndi zinthu zake zochitika. Sumatenga kuti game ya zuloja ya mamawa nasewera chonchi, tendaya maphonya amazazukanso mwina. Mfake coach amapezeka kuti wakauza kuti uja yamatere, uyu amatere, pano pamukasinthe. Nde game ina iliyonse imakhala ndi zake zabwino ndi zakenso zoyipa. Contact, penalty, pass or shot kuti achinye Tafadzwa. Oh, ijamati ma turnover, ukaponya imene imachulidwa kuti turnover. Ukaponya, ndipo ma games ngati awawo ukaponya umaina uponye, imene kuti mukhale ndi shooter ujoti akagwira mpira azizoti ine ndikagolesa. And shooter, mutati mwaonesese, akagwira mpira ma shooters amaziwa ango yawo yochinyira, amaziwa ndikaima apapa ine silimaponya paka. Inu mmaona ngati wafika, amazapezeka wabweza mpira uja, amazoti malanga amene magolesera ine siyano, kuli bwino ndibweze ndikafike pamalo panga ndigolese, siyano kuti ndiponye. Watuluka mu third court, mu third center court kuti aponya Malawi. Panalinso contact kufupi ndi goseko Jean, makamaka ndi Chimariro, idzachinga bwinobwino mwaukwawira, timati kukokotera, mwaukokotera kuti asapeza Malawi. Ndi 5-2, koma ikutsogola ndi timu ya Malawi. Utatuluka wing attacker, goal attacker, amene ndi Jen Chimariro, chakufupi ndi center, makamaka ndi Masamba, panali contact, komabe ndi advantage ya Malawi imeneyo, ndi ikhala penalty pass or shot. Jen Chimariro achita chistepe, kumakhala chistepe chofuna kufika kufupi ndi golo ndi kudzangogoletsa. 6 Malawi, Zimbabwe ili 2. Timanena za Zimbabwe kuti pang'ono pang'ono iyambo mabweretsa thengenenge ku masewero a netball. Ineni singapite kutali, ndikupasa chisanzo cha Uganda. Uganda inabwera ku Malawi kunesa kuziwa mpira, tinayiphunzitsa ifeyo pa youth center, koma yapeza kuti pano pa Uganda ikuyambanso kuti tinya ife amene tinaphunzitsa. Vuto lake ife tinakhaliratu pamalo, tinatasa kuti ifeyo ndifeyo takhaliratu ngati anthu akuchokera kunja kumazaphunzitsa. Chimodzimodzi Zimbabwe, muone Zimbabwe imabwera ku Malawi kuno, tayiphunzitsa ndife mpira umene akusewera, taphunzitsa ndife, koma ife tinatayirira, tinazoona ngati kuti tafikapo. Anthu akambati ma queens tili pa namba 1 ku Africa, pa namba 5 ku world, tinaona kuti tafikako, koma pano pamuone kuti amene tinaphunzitsa aja lero akutivutisa. Ndemvake mafungo kuti sapange relax, anthu abwera mwaphunzitsa olapapa mmene abwera kuzapanga ma friendlies, akuberanso ife mmene timasewerera kwa mazoti Amalawi timasewera. timasewera mpira wabwino, kuti ndi mpira wathu ndi umene mudati muoneseso mpira wamasewera Uganda ndi Zimbabwe ndi wathu, ndipo yake zimavutano kuti pena tachinye fo atibera masitayilo athu aja. 8 minutes gone. A lovely good evening and welcome to this titanic battle of netball in the Tri-Nation tournament. Malawi taking on Zimbabwe. This is the second match for Malawi, leading Zimbabwe by 7-2 with, of course, dominating center play and, of course, attacking the goal circle is Chimariro, who is the goal attacker, and actually, yes, goal attacker and goal shooter Tendai Masamba. 8 Malawi and Zimbabwe nil. Actually, Zimbabwe 2 and Malawi 8. Center Zimbabwe. Especially, they're doing most of their attack from the right, where there's the wing attacker Nicole Masumane. A good interception by Bridget Kumwenda. Good interception. And they're looking for Luazi, White, and Masamba. What is so fascinating about netball is that it's only when sometimes you can get an advantage when there's a contact even away from the goal circle. That's fascinating about netball. Vinkumbo, Kumwenda, Masamba. And another thing that we should note is that the wing attacker or the goal shooter can go even away from the circle so that he can or she can receive the balls from the center attack and attack the goal circle. That's what happens in netball. Very fascinating. And even the goal attacker and especially the goal defender, Carlo Tukule, can go not as far as the third part or the third half of the court. Because if you do that, then you'll be caught offside. That's normally what happens. Goalkeeper for Zimbabwe, Priscilla Zovu. Center, Beula Kangane. But this match or this game is a bit sore for today. Unlike yesterday when Malawi was playing against Namibia, they were a bit fast than they are playing today. Tikunena kuti kwangotsala 5 minutes kuti masewera amene athe, 10 atha. Ndimanena, Dalitso, kuti dzulo Malawi imachita ngati kuti imasewera masewero othamanga kwambiri kusiyana ndi lero. Zomwe ndakuza kuti Zimbabwe ndi Uganda anabera masitayilo athu, ndi apapa akumana amene akusewera mipira yofanana, ndiye ndizovuta kuti Amalawi asinde, a Zimbabwe asinde, chifukwa onse akusewera masitayilo ofanana, mipira yofanana. Kwa Zimbabwe wanaphunzira kwa ifeyo, nde zivuta kusiyana ndi Anamibia pamene Anamibia amasewera wawo, ife timasewera wathu. Pamene apapa onse akusewera zofanana, nde zivuta, zitenga kuti kocha aone kuti kodi apapa tipange bwanji kuti tisinthe, kuti tikhale fast, olo mwina ife tikhale slow koma tizigolesa. Contact mu goal circle, penalty pass was short. Masamba kudzagoletsa. 9 pano ndi 10 Malawi, Zimbabwe ili 2. 4 minutes zatsala. Center ndi ya Zimbabwe, Zovu kudzagoletsa. Zimbabwe 3, Malawi 10. Zofunika amati target kuti masewero athe ndikuti mugoletse kufika cha ma 60 kupambana kupita kutsogoloko. Zofunika, koma walero zimene ndakuzoti anthu akusewera zofanana, olo uone zigoli zake pano pa Malawi 10, Zimbabwe 3. Tisapange relax kuti tili 10, ndizochepa kwambiri. Ni masenta basi mwina awiri olo atatu atangolanda Zimbabwe akhoza kutipeza nkupitirira. Ndi apapa ndizoti kocha akamabweranso kota inayo aone kuti kodi apapa tipange style fa masewero akusewera ofanana kwali a Zimbabwe anabera Amalawi, ndiye tisewera zofanana, ndiye kuti tapitirire kuti tisinthe pano pa zikuone kuti zikuvuta. Center Zimbabwe, Beula Shangano ndi amene akupezeka paliponse, koma Vinkhumbo Masamba, panali contact nde. Amapita kale pambali kuti enawo aponye. Ndi mpira wa smart, masewero a smart a netball. Masewero a netball sitimalola kugundana. Mukhoza kundigunda, mwina kungondigunda uniform yetu, koma not kundigunda iyayi. It's an non-contact game. Amafuna kuti unalesa asewere mwa smart, asagunde zake. Ndiye ukamugunda nzako chimakhala ngati chibalo, kuti chimapambalipa usapange china chilichonse, zako yaponye mpira mwa chilungamo. Sila penalty imene amapangira penalty kuti mali pambali pa mwala kwa malamulo mwagunda zanu, kwani masewero kuti asamagundani. It's a non-contact game. Panali foot fault. Nje pano tsopano ndi Zimbabwe. Beula kupatsirana mwapafupi komanso patali, koma Zimbabwe ikupasirana kwambiri pafupipafupi. Nje mwina nchifake zikumavuta. Malawi sakuvutika kutchinga, makamaka kumene kuli Towera Vinkhumbo amene malemu Griffin Saenda amamutchula kuti ndi pin code, kuti mutsekule kuti muchinje pa golo la Malawi ndiye kuti mwene upeza pin code. Nde Vinkhumbo ndi pin code. Zona, Vinkhumbo ndi pin code, ndipo tamuona pa pin code po pamayendera zinthu ziwiri. Aliso ndi player choti kuti uzamumva kuyankhula ndipo vuta kuti uzamuone Vinkhumbo latapanga reaction kwa chinthu china chake mu ground, ndizovuta. Iye amasera mpira kwa smart owona paka pali pin code kuti ndi GK, goalkeeper. Ndiwe amene umalida mpira wonse mu ground mu kwa umakhala kumbuyo, ndomaona chilichonse chimene chikuchitika. Ndiye iye amadziwa kuti apapa mmene akubwera munthu chonchi ndimpange chonchi, mmene akubwera umu ndi ntchito yawo fa iye ndi goalkeeper. Goalkeeper umene uzona china chilichonse pa ndiwe amene kusunga golo. Watuluka ndi wa Malawi Bridget Kumwenda. Pafupi pompo pali Ayuda, akuti chifukwa chakuti ndi no nonsense, kuti sachita zamasewera pamene kwatsala mphindi imodzi kuti apumulire. Malawi 12, Zimbabwe ili 4. Ndi Martha, makamaka anali wa Zimbabwe Crolis Kwaramba kuti ampatse tsogolo, kuchinga bwinobwino. Malawi inafikapo pin code. Pano ndi Martha Dambo Lwazi, pafupi Ayuda kwenye kutsogolo, Mbambande Masamba sampatsa Bridget Kumwenda. Masamba akuyang'ana golo tsopano, kuponya, ndiye kuti aponya tsopano ndi Zimbabwe. Ndimo mucha, koma ndi 12 kwa 4 pamene kwangotsala pafupifupi 45 30 seconds. Posachedwapa masewero amenewa ndithu kukhala kupita kupumulira kota yoyamba. Kodi zimayenera kukhala pa 12 pomwepa? Ayi, sizimene okhala pa 12 amene kuti mwina zikanankhapo 15, sindinganene 20 fa amene ndanena kuti mipira akusewera yofanana. Koma apapa sakuyenera kupanga relax, pachina chilichonse chikhoza kusintha. Akamabwera kota ina, ifani makota 4, zikhoza kusintha siku zoti Azimbabwe abwera ndi nzeru zanji. Koma chimata chite zigoli nzozo azike ku banki, akamabwera zikhala ngati ali 0-0, iwo azisunge zawozo ku banki, ndiye pamene popo zikhoza kutichitira bwino. Koma kuti akabwera kota inayi kuti Azimbabwe ayambe kugolesa, ndezi zichite bwino. Iwo zikhale zigoli zozo aziteteze, azisunge basi, zikhala kuti tili 1-1, ndiye mwina mwake zitichitira bwino. Penalty pass, panali contact. Chimaliro. Malawi 14, Zimbabwe ili 4. Kupatsirana bwino, makamaka mipira imene akupeza a Bridget Kumwenda komanso Takondwa Lwazi. Masewero kutha kota yoyamba, Malawi 14, Zimbabwe ili 4. Inali kota yotani? Naonoti inali kota kuti akulowa alowa moopana, and Zimbabwe yalowa moopa Malawi, Malawi so yalowa moopa Zimbabwe. Ndebva mpira wake ukuoneka kuti sukuoneka bwinobwino kuti akusewera bwanji. Sitinaonepo china chake choti unganene kuti chapanga chozizimusetsera anthu akadali ku ICU, tingatero eti, kuti sanazizimuke. Nemwina kota yachiwiri tiona kuti akocha awauza bwanji kuti aoneke ma movement awo, awathawa Zimbabwewo, Malawi ionekeno kuti panopa ikusewera mpira wake, ndemwina mwake sikhala bwino. Yes, indeed, the end of the first quarter, Malawi in the lead 14-4 with Tendai Masamba scoring most of the goals and Jane Chimariro as the goal attacker, also putting in about six goals, while Tendai Masamba scored eight. So it's a match that Malawi is comfortably and has taken complete charge of this match between Malawi and Zimbabwe. We should mention here that games will continue. until Thursday. They're playing like a round robin, each team playing against each other. Malawi play against Zimbabwe three times and against Namibia also three times. And we also got matches that are being played for the under 19s. Malawi under 19 and Namibia under 19, Zimbabwe under 19. But in the first quarter, Malawi are comfortably leading the Zimbabweans. The Malawi Queens are popularly known as the Malawi Queens, leading Zimbabwe by 14-4 goals. Zoonadi ndithu, tikunena kuti apita kopumulira. Chimene angauze mphunzitsi choti achite quarter number 2 ndi chani, makamaka Peace Chawinga amene ndi mphunzitsi wa Malawi? Chimene ndaona ine, auze masinjidwe akaseweredwe, tisewere mpira othamanga kuti a Zimbabwe watope. Apapa tikuoneka kuti sitikuwatopesa poti kusewera pace imodzi. Mpira umene asewera Zimbabwe ndi umene tiuseweranso ife pano. Pa asinthe system, auze kuti asewere mpira othamanga, kazigwira katatu, azipeze kuti azimpasira Tendai uja kugoseko kuja kuti azichinya, kuti usakhale wa slow, ukhale wa fast. Tikasewera wa fast, ndiyoti mwina a Zimbabwe aja akhoza kutopa msanga, ndiye tikhoza kwachinya zigoli zambiri. Koma tikasewera woti tikuwapanga jejeje ngati tikudyesana phala, ndiye zitivuta kwambiri kuti ati akoke kuti tigolese zambiri. Iwo sazipezeka kuti akutipanga hold, tizikanga tikungopanga na hold. Ndeipake ndanoti mwina zili chito bwino kuti tasogola kale ndi zigoli zambiri, ndi zigoli zimenezo zoti zisunge ku banki. Tikamalowa tizingokhala kuti tili 0-0, tiziyamba 1-1, 0-0 kuti muzitichita bwino. Koma akangopanga choncho, ndikuona Zimbabwe pena pake kuzotizizimusa ndicho. Pamene ikuchita bwino Zimbabwe mpati? Pamenenso sikuchita bwino kweni ndi pati? Pamene ndaona sikuchita bwino Zimbabwe, ku defense yawo ikuwavuta kwambiri kuti ammake Tendai, pa Tendai ndi wantali. Kwa pali zina umatha kungotalika koma osadumpha. Tendai ndi wantali, ndi akudumpha, ndi akadumpha muja ma defense awo aja inde ndataliko, koma zikumavuta poti Tendai jahaileja ikumazapitirira. Ndi pamene popo zavuta kwambiri. Akwena kuti apeze technique ina yake yoti azimmakira, koma ngati sipapezeka, I don't think kuti zathandiza. Avutika kwambiri, ziyakuyoti akhwekhwerezeka kuti afikire pa Tendai, zavuta kwambiri. China chimene ndaona, Zimbabwe akukhala ngati kuti akuthithikana, akukhala pafupipafupi osatalikana kuti atamule bwalo limeneli. Sangatamule poti Amalawi awamaka. Zimene wanena muja kuti pinikodi amaka kwambiri, akumasiya pamodzi. Zimene ndaona kuti akualida eti akumasiya mwina kona imodzi, ndiye kuti afike kusogolo kuja zikuwavuta mpaka Malawi akwala ndi akumapanga pin pamalo amodzi kuti uonesese, akumaona kuti osaunjikana apa, tiye ndi apange pin apa kuti asapeze mpata wopita kusogolo. Quarter number 2, Malawi 14, Zimbabwe ili 4. Center inali ya Zimbabwe. Chofunika ika center ikakhala yanu, kumafunika kukagoletsa. Tafadzwa Mwango kudzagoletsa, Malawi 14, Zimbabwe ili 5. Ndimanena kuti center ikakhala yanu, mafunika mpakana mukachinye, ndiye imakhala advantage. Center ikakhala yanu, mumafunika kuti mukachinye, koma mukango besa center imodzi ola awiri, muzizoti pamene popo mwaluza. Fa anzanu aja akatenga center yawo, zikhala zigoli ziwiri zimene niyo mwaluza, ndiye mukhala kuti mukusalira. Ndiye apapa chimene ndinoti, Amalawi center yawo ina iliyonse atachinya kuyambira panopa, kodi Zimbabwe asalira kale. Ndiye mukazichita center mistake yayikulu, ndiyoti sizimafunika. Wafuna kuyankha kuti alipo, ndio uone Tendaiyo kuti adakhala ali ndi magemu ambiri mmene akusewera, wakhoza kufikanso pamwayi mwinanso kumupitiriraso. Replacement nayi nayo, koma kungoti zinthu zoti tipangire maplayer awo kuti taoneke kuMalawi kuno zimativuta. Koma pano pazikhala ngati kuti zionekano kuti tayambapo ono kuti tili ndi timanda timaono to apo ndotatha kumatenga kupapiriso nation team. Koma pano pa Tendai tinganoti ndi hope yathunso panopa kuma Queens. Kwaramba kusintha kumanja kwa Kwaramba kuti mwina angagoletse. Tafadza Mango. 7 Zimbabwe, Malawi 16. 4 minutes zatha. Center pass ya Malawi, Lwazi akuti panali Looking for high quality printing services? Don't go further than Department of Printing Services. With vast printing experience since 1894, Department of Printing Services, formerly Government Print, has modern equipment and well qualified printers. Department of Printing Services are leaders in provision of quality printing services through the use of high quality equipment and modern technology. Looking for high quality printing services? Don't go further than Department of Printing Services. With vast printing experience since 1894, Department of Printing Services, formerly Government Print, has modern equipment and well qualified printers. Department of Printing Services are leaders in provision of quality printing services through the use of high quality equipment and Looking for high quality printing services? Don't go further than Department of Printing Services. With vast printing experience since 1894, Department of Printing Services, formerly Government Print, has modern equipment and well qualified printers. Department of Printing Services are leaders in provision of quality printing services through the use of high quality equipment and modern technology. They are also experts in sharpening of paper, cutting guillotine knives in the country. We also provide surfacing services of dissertation. Prices for all this quality printing is affordable in all products ranging from magazines, books and reports, calendars, diaries, gazettes, posters, brochures, confidential documents, and other government documents. We also serve private sector. The Niwe mutazandifunsa nkhozo noti ayi munasewera magemu awiri ma 60 minutes awiri, ndiye mukanena kuti muonesa litiro ndi apa pachita bwino sakwanira asinthe, unless otherwise kuti wina wakavulala, ndiye mwina zikhozo kuone pezi kuti asinthe ndithu. Caro Atukule, yes, with an injury. And we shall see if they are going to change. Rorini Ngwira, who has put on weight, goes in after maybe a year and a half without playing any netball. Tikunena kuti pali goalkeeper watsopano chifukwa kuti wavulala Caro Tukule, nde alowetsamo Rorini Ngwira amene tikunena kuti mwina kwa chaka ndi theka sanasewere masewero ena aliwonse. Zoona, koma olo kwachaka nditheka sanasewere, koma ndi wazampira fa olo utakhala munthu ka zaka 3 koma zaka 6, koma ngati wewe wa chimene chocho sizingakuvuta ubwerera mugoti. Mfake uona kuti wabwerera mugoti ku internationalso, sanafikire ku club, wangofika ku international, so zoti iye ndi wazampira, akocha amukhulupirira, dziko la Malawi lamukhulupirira. Ndiye tione kuti apanga bwanji after kuchokera ku holiday kwakeko, kuti akhala Lolini wakale kapena Lolini wina. Ndiye from there pamene tambe kumpanga judge sopano. Adatsanzika kuti ayi, ndamba ndasiya kaye masewero a netball, wabwereranso tsopano. Malawi 21, chifukwa amene akuyaka moto kwambiri ndi Tendai Masamba, goal shooter wa Malawi, tsogolo lowala la Malawi masewero a netball. Vinkhumbo, mpira kudzampulumuka ndi oponya tsopano a Namibia, Nicole Muzaneno, kuti nawonso mwina angachite motsendera. Zimbabwe 10, Malawi 21. Pang'ono pang'ono, Zimbabwe 9, Malawi 21. Ndinaona ngati kuti panali chigoli chimodzi chimene sadawapatsa Zimbabwe, koma ndi momwemo ndithu, Malawi 21. Zoonadi ndithu, ndi Malawi 21, Zimbabwe ili 10. Pampante Malawi 22-10 pamene kwangotsala 5 minutes. Center command ya Zimbabwe, passing movement very good. Malawi tight defense of Rolin Ngwira. Contact, penalty pass or shot? It will be a shot, but they pass first and it's Zimbabwe 11 with the coming in of Tafadzwa Mutara and the changing of Beula Ntwangane coming in, Progress Moyo. Things have changed for Zimbabwe. Jovu Priscilla, a good interception. Lwazi overzealous. Style ya Malawi akuti ndiyodabwisa fa mpira wake Amalawi akamawakha madumpha, pamene anzathu kunja kuja amangowakha mabwino, koma ife timawakha nthawi zonse monyadira mwa style nkutero. Eye, timankha monyadira ma style, amanena kuti si anthaka ndoti udumphe mpira uja, usakupeza kuti angoyima ayi, ngati kuti ukulandira mazira, uyenera kudumpha. Nde mfake anthu ena azathu zimavuta fa amadikira kuti mpira uja wapeze, fa uone wa Zimbabwe amadikira kuti umpeze, takonda wadumpha munthu wamfupi nkukafika kulanda mpira uja. Malawi on the attack. Bridget Kumwenda couldn't make a touch. 3 minutes plus 33 seconds to go. Time out for a bib to be changed. Is that for Takondwa Lwazi? According to the umpire this evening is Salome Bwats. Or is it Boets from Namibia? Namibia now attacking. It's a good passing movement, and what a pass, what a shot, what a goal. Tafadzwa Mutara to reduce the area. Zimbabwe 12, Malawi 22. Malawi stuck on 22. They need to attack with 3 minutes remaining in the second quarter. Long ball, but Tendai just couldn't hook it. I mean, she stretched and it was a bit difficult as the ball came diagonally from the right-hand side. The angle of approach matters definitely in netball. When you are passing, the language, the movement, the stepping. Chifukwa nthawi zina timaona kuti pamakhala ichamati foot fault, chifukwa mwina zimachitika kuti chinjenje chofuna kupatsira nzako sakutsegula. Zimakholi zako sakutsegula, olo iwe maganizo ako nalo kuti umpasire msanga, ndo mazapeze kuti wasintha miyendo. Ku netball manoti mwendo umene wafikirawo usausunthe, usunthe winawo, koma ukapeza kuti wasunthanso umene unafikira uja, ndi amati foot fault. Ndiye zimapangika kuti mwina unali mmwamba, unamuoneratu mzako, ndo makalakwitsa nkupanga foot fault. Ndo mafunika kuti ukaupeza kuugwira kayi kuti uone, koma zimatengera ndi pace yake ya mpira. Ukakhala wa fast, ndoti ndujamangopanga land, step and throw, koma uwu ndijoti akuyima kuti ayang'ane, nde umapeza kuti upanga foot fault, umapeza kuti ukusuntha miyendo iji. Mphindi imodzi yatsala kuti apumulire. Clarice Kwaramba, mbambande pin code kupezeka ponseponse, manja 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 odziwa kuwakha mpira umenewo. Ngwira, sitikudziwa kuti kodi asewere timu iti, chifukwa chichokere ku Mangalande sitinaona kusewera timu iliyonse ku Malawi kuno. Kodi asewere timu iti? Pamenepo ndikoti tione kuti abwerera kwawo ku Tigresses olo kuti asewera timu iti. Ndipo pamene papa tonse maso athu ali kwalo lini mpira kuti timuone kuti akachoka kotumikira Malawi kuti apita timu iti, kapena pali matimu enanso amene akuyang'ana diso kwa iyeyo. Ndiye tizona limodzi kuti tikamalowa second league ya Rainbow kuti apita kuti, kapena abwerera kwawo, kapena ena amutenga. Jen Chimariro 23, Malawi, Zimbabwe 12, and the umpire perhaps not happy with the pressure of that ball. They are going to change. And the beauty about netball is that when there's a stop, you also stop the time. Of course, definitely like they do in any other sport. But basketball can be played in 2 hours because of so many stoppages in basketball. So too, netball, there's always a timeout. Center for Malawi, Luazi. Pin code. Dambo, Chimariro. Dambo, the end of the second quarter and the end, indeed, of the two halves, of the two quarters. And this is half time. As we can see, Nicole Musanenano, yes, doing better and better for Zimbabwe. But Malawi's movements, especially of Takondwa Luazi and Dambo with a wing attacker, Bridget Mwenda, fantastic this evening. And certainly this time we hand over to Amin Musa for the match analysis as the two teams now go back to their dressing rooms. Half time, Malawi 23, Zimbabwe 12. Over to you, Amin. So we still have action tomorrow as well as on Wednesday and the film is playing on Thursday. So we also tell you the schedule for tomorrow. We are starting at 10 o'clock in the morning. Tomorrow, 10 o'clock in the morning is when we are starting. And we are starting tomorrow with Malawi against Zimbabwe tomorrow morning. And then Amene akumveka pamene. Ndoyako 1 2 1 2 1 2 1 2. Amini ndineyo, ndikumveka, ndikumveka. Amini ndine, ndikumveka. One two one two, namveka. Maranatha Natural Healing Ministry. Ife Amaranatha Natural Healing Ministries tikulengeza kuti Maranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana monga BP, stroke, asthma, likango komanso mauka. Maranatha Natural Healing Ministries ikuthandiza nyamakazi, dzanzi, mavuto a mtima, kuchepa mphamvu kwa azibambo, kusabereka, maasas komanso ndi gas, kuotcha kwa mapazi ndi miyendo, kubanika popuma angakhale chibayo, zilonda zapakhosi, m'mimba angakhale thupi lonse. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381. Nthawi yopumulira kapena kuti half time kuchokera kuno ku Kuhesh Complex Sports Complex Center, kumene ndithu masewero a mpira wa manja, netball pa Chingereza, kuchitika. Half time amakaka Zimbabwe komanso Malawi. Timu ya Zimbabwe ikutsogola padakali pano 23 ku 12, ndipo first quarter inatha 14 ku 4. Ndi mmere waya imwe tiunikire kuti chigawo choyamba Zimbabwe komanso Malawi asewera motani. Nanga chigawo chachiwiri kapena chigawo chomaliza, kota imene kubwerayi ndi inayo, chichitike ndi chiyani? Mmere, 23 Malawi, 12 Zimbabwe. Muna first quarter komanso second quarter anali masewero otani kuyang'ana Malawi komanso Zimbabwe imene asewerera? Kuyang'ana amene Malawi yasolera kwamba first quarter kupita second quarter, ine first quarter ndinganene kuti was a good and precious quarter imene Malawi tayiona yasewera with mphamvu zonse, energy, komanso with the ujeni ma skill amene anaonesa kuna kuti iwowo amafuna ipangiretu Zimbabwe outclass, and anaipangadi outclass, kwa tinaona ndithu mpira ku golo la Zimbabwe wangofika kanayi, achinya kanayi. Mipira ina yonse sinalowenso mugoseko, yatengedwa yonse. Koma tazalowa kota yachiwiri, tinazaona kuti aZimbabwe aja anazaona, kenako anazasintha. Atazasintha, defense ya Malawi inasokonekera, komanso rhythm imene tinayamba nayo first quarter sitinalowe nayo second quarter. Yapeza kuti second quarter yaseweredwa mwadalo. Chabwino, mina ndimene ndera tina kuti Malawi inachita bwino pati first quarter imene inachita bwino, komanso mina Zimbabwe inali bwino pati second quarter, kuti mwina make khangati ikupusha kutsogoloku kuchotsera ma points kapena kuchotsera mazigoli zimene anasalira nazo? First quarter Malawi inachita bwino mmene ndinenamo kuna kuti anatseka pakati. Mipira imene imalowa kupita kwa Zimbabwe yonse yambiri anaitenga, ma centre pass awo ambiri anatenga, komanso tinaonanso anapanga force a Zimbabwe kukhala ndi ma turnover, kukhala ndi tizinthu tina take timu netball timati ma turnover, tongolakwisa pafupi pafupi. Komano second quarter kunapezeka kuti ifeno Malawi ndi amene apezeka kuti ndizolakwisa zambiri, komanso kusintha kumene asintha Zimbabwe, kutiyikira player winayo amene tikunenaye kuti atiyikira ujeni, anatiyikira goal shooter wina, inapezeka kuti defense ija sinamuziwa uyuyuyu, nde uyuyu anazabwera ndi tima technique tina ndi tima skill tina timene tapangisa kunena kuti yani, kunena kuti game isokonekere. Okay, chabwino, matimu akhala kulowa. Strength ya Zimbabwe ili pati, komanso strength ya Malawi ili pati? Strength ya Zimbabwe ndikayionesesa ili pakati pawo, komano chifoti sinanga ma defender awo panopo alipo ndi abwino, koma akumana ndi ma shooter amene aku Malawi amene akumatha kuyenda, amene akumatha kumeta mma space. Ndi strength ya Zimbabwe kwambiri ili pakati, pamene strength ya Malawi ili kumbuyo ndi pakati komanso kusogolo kwathu, chifukwa chokuti apakati akutha kutenga mipira kumalowesa ku shooting area kwathu. Ma shooter sizikwavuta, angotenga basi, mangochinya. Mwina tiyambe ndi Zimbabwe imene ikutsalira padakali pano 23-12. Kuti apambane masewero amenewa, ngati zingatheke, angapange chani ndi mmene mwina ikusewera Malawi? Kunena kwanga ndikuze, netball ndiyovuta. Timu iliyonse imakhala ndi center pass, nde zili kwa Zimbabwe kuti apange tightening defense yawo, achinge kwambiri apakati a Malawi amene apanga supply mipira kupita ku goseko, komanso ma shooter a Malawiyo apangitse kuti asakapezeke malo oyenera amene angakapeze kuti atha kuchinya mosavuta, awachose malo awo. oyenera amene timati comfortable zone, awachose kuti awapitise kutali. Koma zitengera kochi kuti waona zotani, pamene Malawi ikuyenera ndithu iwonjezere giya, makamaka tsopano kuti apakatiwa anaonesa kutopa ndithu mmene amapita kumapeto kwa second quarter. Abwerenso ndi mphamvu zina kuti awonjezere kuti mpira utithe kupita patsogolo. Finally, weakness ya Zimbabwe, weakness ya Malawi inali pasi? Weakness ya Malawi mostly panopo, ndimene ndinena mweti, ili kwambiri yoti tikapeza mpira timafuna tizifulumira, tikhale compose. Weakness ya Zimbabwe, iwonso chimodzimodzi, akumakatsegulira malo amene ali a tight, ndi Amalawi akumapeza mpira mosavuta. Chabwino, tibweranso akathamasira amene wayo ndimene ndikuchayendera chigawo choyamba, kuti timu ya Malawi, kuti first half Malawi the Queens kusogola 23, Zimbabwe 12. Amene anali mmene waya, tibwerenso masewero amene akatachifika masewero akuyamba chakusamani. 23-12, pangopita ma seconds ndithu okwanira tingoti kongotha mphindi imodzi imene pamene Tendai Masamba. 24-12, ndi third quarter imene tayambayi. Adalitso Chinyama, tachoka ku half time, amekumanira kuti amene wasewera pa Tigresses Youth komanso Shaka Nets, ndiponso ndi membala wamkulu wa bungwe loyendetsa, kapena kuti komiti oyendetsa masewero a netball chigawo chakumwera. Pamene talowa third quarter, Malawi yene kubwera ndi nzeru zotani? Apapa Malawi ikuyenera kubwera ndi nzeruzi, asinthe kasiye kaseweredwe fa waona kuti Kalo Ayuda amutulutsa. Kalo ndi Towera amasewera bwino, ndi wapeza kuti Towera amusintha kupita pamalo pa Ayuda. Ngeni zimene zinaoneka kuti quarter ija zinativuta kwambiri, kuti Towera apanga adapt pamalo pa Kalo, fa goal defense ndi malo ovuta kwambiri, kumaina utuluke ubwerere. Pano ndikuona kuti Ayuda aja abwereranso, ndi mwina quarter inoyo tipangapo pick up kusiyana ndi quarter ija anazatuluka Ayuda, zinakhala kuti tabwereranso mbuyo. Ndiye pano pazioneka kuti zitichita bwino kuti zigoli zikhale zambiri, fa tinayima kwambiri, anatipanga hold kwambiri, mipira amatilanda, kungoti iwo wa Zimbabwe amakanika kuti agwese makana kuti mpira unalonso mana atilanda. Pano pabwezi tikukamba zina kuti mwina a Zimbabwe akusala ndi zigoli zochepa. Panali contact kufupi ndi goal circle, koma akuti mpira ndi wa Malawi. Pano tsopano ndi Pin Code Vinkhumbo, abweretsamonso asintha Shira Dimba mmene munde kuti tione kuti atulutsamo Martha Dambo mmene zikuonekera fa Bridget Kumwenda ndamene alimo Towera Vinkhumbo. Kalo Tukule wabwerera, munalowa Lolindi Ngwira atavulala khangata namtosa m'maso mmene zimaonekera. Komanso pali Takondwa Lwazi center, Bridget Kumwenda, Jen Chimaliro goal attacker, Tendai Masamba goal shooter. Pamene Zimbabwe, Tafadza Mwango, Tafadza Mutare goal attacker, ndi Tafadza Mutare goal shooter, Tafadza Mwango wing attacker, Nicole Muzaneno, komanso pali center Beula Mkhangane amene asintha, alowetsamo Progress Moyo, komanso pali wing defender Sharon Mukasha, makamaka amene ndi Mukusha, goal defender Claris Kwaramba, goalkeeper Priscilla Zhovu. Zimbabwe pampira ndi Claris Kwaramba, koma panali contact, nje kuti ndi wa Zimbabwe kudzawuphatsa bwinobwino, chifukwa sikuti nthawi zonse kumafunika kuwugwira, kuli ngati kuti wamwendo umangochitulutsa, wamanjanso kumangokhala kuwuphadzira kunja. Zimakhala kuti wakautusa kunja kuti akwanu amake, zimakhala kwanu sana make, ndo amakhala kuti ngati ukugula nthawi yoti wauzire kuti makane, ndiwonso amazaona kuti ongati watuluka wanga uja nasiya ndikamake, umakhala kuti wachiphadza kuti nzeru zina zibwererenso, mubwerere mukamake nditu, rather than kuti ungosiya iye uja ugwire, umakhala kuti iwe pena pake unasalira, koma ukachitulusa panja zimabweranso nzeru zina, ndakwana mazoti apapa timake, apapa tipange chonchi. Zimbabwe 13, Malawi pa 24. Tafadzwa Mutara amene ndi Tafadza Matura amene wagoletsa chigoli cha namba 13 cha Zimbabwe. Ndi masewero omwe sikuti ndi okhawa iyayi. Mawa kupitirira limene likhala lachiwiri, lachitatu mpaka lachinayi, nde kukatsendera zonse kuti zatha mpikisano umenewu. Ndi uja amati wofuna kuona pa mlingo pa dziko lapansi, mndandanda, kuti ukuona bwanji, nde mapoints ake akubwera pamene pa Malawi 25, Zimbabwe ili 13. Kodi nkutero kuti zithandiza pa makwerero apa dziko lapansi, mndandanda wa pa dziko lapansi, matimu kuti ayima bwanji? Mpikisano wake ndi umene. Ine ndiona zithandiza kwambiri, ndipo ngati memory yanga isakulakwitsa, ndipo ngati ndisakulakwa, ndikoyamba Amalawi kuyitana maiko akunja kuti azasewere kunoko friendly. Ndife Amalawi timapita most of the time, nde panopa ndikoyamba apa takhala ngati atipasa morale, and anthunso akunoko akhala kuti aonera zimene Amalawi amakapanga kunja fo. Ena sakwanitsa kuti aonere pa matelevision, koma panopa akubwera kuti akamati international imakhala chani. Nde ndi chinthu chabwino kwa Malawi, ndi chinthu chabwinonso kwa mapuleya kuti koyamba ngati mu dziko la Malawi, ndinganene choncho, kuti tayitana anthu akunja, tazidaliratu kuwayitana alendo okwera ndege kuti abwere tizapange nawo friendly. Endinso koyamba ku Malawi aphunzitsa ma bench officials ku netball, and ineni mmodzi mwa iwo, kuti panopa ndili ku sukulu kula achina Ruthi Linda Chilimatola za international to zimene taphunzira za ifina zoti ku Malawi kunalibe. Ndoti akhuza kuti itana ku Zambia zatiphunzitseni, olo ku Malawi kunakhuza noti yendani Malawi mwaphunzitse zimene kunalibe ku Malawi. Ndeti zinthu zoti ndikuona kuti tamba kupita pasogolo, tamba kutsekuka m'maso, nokuti tikamati netball ndi chani, samangokhala relax kuti ama Queens pa Queens. Tamba nokutenga mastepe ena kuti papa Queens paja tibwereranso, papa Queens paja nene zona linasisima, papa panopa ndikuona ngati kuti tiyambanso kubwerera. 8 minutes zimene zatsala, ndekuti 7 zatha. Malawi 26, Zimbabwe 14. Chimaliro pampande kungoloza pa ring mkatimo, kutsendera center ya Malawi. Lwazi Kumwenda Masamba, Lwazi kupatsirana mozungulira kuti kodi tilowe pati? Koma chimene chimachitika kuti kumpatsira nkuzungulira pamene golo akuliona kawirikawiri nchiyani? Zimakhala kuti timati njomba, ngati mmene zilili ku football kuja, amati wamudyesa njomba. Umakhala kuti iyeyo akukuona ngati ukupita kona imeneyo, koma iwe kubwerera kupita kukalandira kona ina. Ndiye zimafunika kuti center wako ndi wing attacker akhale kuti amakudziwa kuti umasewera bwanji, kuti ukazungulira chonchi ndiye utupita konayi. Kapena ndiziya mapeza kuti waonena azungulira semphana ndi mpira. Zimakhala kuti wing attacker ndi center sanampange lead goal shooter wake ndi goal attacker, kuti akazungulira uku amakhala kuti ndipasireni chafuta mbuyo, olo akazungulira kuti ndipasireni ku right olo ku left. Ndiye zimafunika kuti akhale onse sharp, kuti wangayi ndikumpasira akazungulira, imakhala kuti njomba imene choti goal keeper, goal defender apite mbali ina, iwe ukalandire pabwinopo kuti uchinye bwino mpira. Zimbabwe kuchinga mwapamwamba, pin code Tinkhumbo kudutsa pamenepo, ndiye kuti ndiwe katakwe. 7 minutes remain. Tafadzwa Mwango scores 15, Zimbabwe 28, Malawi. With this pace, it's going to be hard and a challenge for Malawi to reach 60, but still more time in the third quarter. Chimaliro, Bridget Kumwenda, contact, advantage Malawi, pass. Bridget Kumwenda plays for Kukoma Diamonds, one of the veterans of Kukoma Diamonds. A turnover there. Masamba, this is a third miss that I have seen the entire match. In terms of rating the percentage, maybe we can give her 85% or close to 90% scoring rate. Well defended by Tukule. There was contact. Vinkumbo. He's the only professional, active professional in the team for Malawi. Another turnover for Malawi there. It wasn't a very good pass. The approach of the angle of approach by Chimaliro wasn't good. Progress Moyo for Zimbabwe. Good interception by Lwazi. Brigos and Malawi. The Queens. Chimaliro 29, Malawi 15, Zimbabwe. What a versatile player, Takondwa Lwazi. The match has been stopped. Time out. Let's wait and see. Oh, the beeps are a bit loose, and the umpire had to stop and restart. Cindy goes in. Another veteran for Malawi, wasewera nthawi yayitali nso ku Malawi, kuchoka ku Karonga kubwera ku Tigresses nkukhazikika kumeneko. Ende tikamakamba za netball kuma Queens ulo ku Tigresses, zina la Cindy silachilendo kwa anthu ambiri. Ndi Cindy Simtowe, sniper wajamene, ndi sniper kuti akagwira mpira pena paliponse saphonya. Nde tikamakamba za ma Queens, Cindy Simtowe salephera kukhalapo. Ndi apa pafake naona kuti asinthalosa Cindy Simtowe the sniper kuti tione kuti nasi ampasenso game plan yake fa ali ngati ku camp eti sanasankhe nene amene afuna apite nawo ku Commonwealth. Nde una alese ampase chance yake kuti aonetse kuti ine ndinapanga kuti coach amusankhe, osati kungotenga kuchokera pa bench, ayi. Nde una aliyese, kandi Cindy, kandi Towera, kandi Kalo Bridget, wonse pake mukono akuapasa game time kuti aonese akamasankha zinoti anandisankha, ma friends aja anamenya bwino. 4 minutes zatsala. Cindy kulowa, Tendai Masamba kutuluka. Waipota ntchito Tendai. Tendai waigwiratu fake mwina coach aona kuti ndintulutsa akapume kwake, wagwira, wachongetsa, timati uchongetsa kwake, wachongetsa. Ndi aloweso anzake nacho fandi quarter yachitatu yati ndiye winanso alowe kuti nayenso akachongetse, aonese zintchito zake. Apa patinganoti Tendai wachongetsa ndipo Tendai tamuchonga, ndiye winanso alowe aonese zintchito zake, iyeso apume, apumire kwa mafa zomwe tanoti ma game ni mpaka Thursday. Ndiye Tendai akuoneka kuti ndi amene ali pa first choice cha coach, ndiye apume kuti mawu aso abwere ndi zeru zina, anzakenso nawo ayese mwayi achongese. Cindy Simtowe the sniper kuti nayenso aonese ntchito zake zimene Sniper amamenya nkhondo mobisalira koma yapatali. Center Zimbabwe, Progress Moyo, Claris Kwaramba mofuna kupatsira ku ring kumene kuli Tafadzwa Mwango, kudzalanda Lwazi wautali. Cindy Chimaliro, mbambande Malawi. Apa ndedi mati matitana unaona Malawi, the Queens, the cream of Africa. Apa pandeni pa Malawi mati maiso uone mmene asewelera pa mpira wawo, ambano wa first uja amba kwasiya mmene amasewera ndi Zimbabwe usolo akangulanda uku akupitiziratu golo kuti asiyane maseweredwe kuti aoneke Malawi pake uone phokoso mmene lambira kupanga kuti Amalawi asintha, zikuonekano zimene akuchita. Kunali kumanga nsapato Cindy, umpire anayimitsa kaye kuti Jen Chimaliro aliyang'ane mwambali mophethira. 33 Malawi, Zimbabwe ili 15. Lorin amene anali panja waswerako pano. Taona Shira Dimba kulowa m'malo mwa Martha Dambo. 2 minutes before the end of the third quarter. Tafadzwa scores. Good height, good shot, pinpoint. 16 Zimbabwe, Malawi 33. The beauty of netball is that within 2 minutes you can score even six goals if there's a turnover. The agility of the Zimbabweans couldn't help matters there. Tight marking at the back for Malawi. Kumwenda, contact. Vinkhumbo. Cindy waiting. There was contact, a lot of contacts. It's penalty pass or shot for Malawi. Cindy. Evergreen. Passing to Chimaliro. 34 Malawi, 16 Zimbabwe. Center pass for Zimbabwe. Progress Moyo. But there was a contact and it has to be retaken by the Zimbabweans. A bit slow and Malawi closing, easily closing the borders. They need to inject pace. There's a foul and contact. Not only a foul, not only a contact, but both happening simultaneously. Vinkhumbo, Kumwenda, Lwazi, beautiful pass. Dambo, actually it's Dimba. Malawi injecting pace. Nice shot. 35 Malawi, 16 Zimbabwe. 30 seconds before the end of the third quarter. Ayuda. She's always been there, providing the defensive shield. Kumwenda. But there was contact again on Tukulengwira. End of the third quarter, Malawi 35, Zimbabwe 16. Tikunena kuti ndi 35-16, quarter yachitatu yathera pomwepo. 35-16, kuti tikuonabe kuti Amalawi pamene tinalika paja tikusuntha. Tisaone zigoli za 60, koma tiziona kuti kodi apanga improve apa. Inene ngenoti Amalawi tapanga improve pa mmene ndakuzoti tinatha, tinabwerera mbuyo, tinapanga relax kwambiri, koma panopa it's like kuti tatsegukano mmaso, taona kuti ifetu timasala mpaka Uganda kumati chinyi, Zimbabwe so pang'onong'ono ikanakha kuti Zimbabwe kuti chinye. Matimu amene amabwera kumalawi kunoko ifetu kumazaphunzitsa. Ndi apapa ndikuona kuti ndiye chimene ndasangalala kwambiri, ma friend amene ayitanisa kubwera kunokowo, ndipo tachita kuno kuitaniza kubwera kunoko kuti ndi morale ya supporting. Tikayanga kuti asikana tapasa morale yambiri kuti apange improve, akapita Commonwealth zimene atenge panopazi kuti akapitiriza. Kulankhula ndi kumeneko ndi kwa Dalitso Chinyama yemwe oserapo Tigresses Youth, pano ndi akuluakulu, membala wamkulu wa komiti ya netball chigawo chakumwera, komanso anaserapo Shelter Nets Malawi Housing. Pamene Malawi ikuitisa warm up, mmodzi mwa iwowo ndi Tandi Galeta, amatha kusewera pa center, wing defense komanso wing attack. Ndiye tione kuti kodi amwike pati, komanso ali ndi mphunzitsi Madano Tepeteya yemwe amachititsa kwambiri zokhudzana ndi mafizo. Madano Tepete amapanga kwambiri za mafizo, ndi amenenso akukocha ku Brigos. Ndiye ndikuona ngati kuti zikutithandiza fo poyamba tinalibe physical trainer, Amalawi amangokhala ndi coach, pamene physical trainer ulondaonanso kwa under 19 aliko kuti akumapangisa training, osati tikachita ofuna munthu wina wakunja koma wakwathu momuno. Ndiye mpaka Malawi akuoneka kuti asintha, atenga pace ina, for physical trainer amakhala naye ku camp atrainese, ndiye palibe chimene anganamizire kuti wakuti simunalipase, wakuti simunalipase. Olo pano pandaona kuti aonjeza technical panel ina, tikuona Elina Maplanga ndi player amene anafikisa Malawi kuti zifika number 5, ndi akina Elina Maplanga. Ndiye taona kuti apanga future ku national team, kuti zimene anali nazo iwo aphunzitsa anthu ena, asili anthu ena asangopite nazo. Ndeni zimene zandisangalatsa, so atenganso Madalo Tepete yakuti azithandizana ndi Pisi kwa Pisi, so tikuziwa kuti wasewera kwambiri national team, Elina wasewera kwambiri national team, ndi amene Elinaso anali ngati Ayuda. Ndi nzeru za Elina ndi za Pisi kupita ndizomwe ndiona ngati kuti national team yathu panopa ikukhala ngati inopita kusogolo. Chigawo chomaliza, chigawo mchaka muthemuthe, anapita kukagwada kwa president wa bungwe loyang'ana masewera netball mdziko muno. Zimafunika choncho. Mwaona president, zomwe ndanena kuti zachita bwino kukhalira kumudzi, ana mmasangalala, aona kuti apresident awo alipo, Abigail Sherifu, apita kukagwada kuti amayi zikomo mwabwera kuzationera masewera. Ndi sangalole kuti akagwada kwa amayi ndi aluzenso, ayi, sizingatheke. Ndi pamenepo pakhala ndi morale yayikulu, olo anthuso pano pakhala ndi morale yayikulu, anani akagwada sozoti amayi utipitiriza pamene alekezera third quarter ija, sili kutichitisani manyazi, mwayitana anthu kuti zapange nawo friendly, ndiye sili kuchitisani manyazi, tikupasani zimene niyo mukufuna kuti tikamapita kunjako mutikhulupirire, ifenso tikukhulupirireni. Tandi Galeta ali ndi mafuko masiku ano, komanso tikuona kumwalo Jesse Mazengera. Ndiye kuti Tandi tsopano center, Lwazi asintha kuti apumule. Akwene apo mwezi jandanena zija kuti alesedwa abwera uno zachongesa. Ndelu wazo apanga ntchito zake ndakocha noti iniyo takuonani anzanu alowesezya zoti munthu kukhala kukampu angochokera kukampu kuchoka pa benchi nde muziti mwamubweza chifukwa chani? Simunampase nthawi yoti asewere nayenso aonese kuli bwino asewere. Mukamamubweza muzimuuza kuti nakuyesani pakuti mwalephera. Nde thanji nayenso sangangobwera kuti azingogona azingodya kukampu basi nkukuzani kuti takubwezani ayi. Akwenera kuti asewere nayenso aonese masewero ake kuti akochi akamasankha zimafunika kuti kochi akamasankhano azituluka thukuta kuti wakuti ndisankha ndani, other than kuti kochi kungomuimbira foni usiku azikuzoti ayi pakakuti paja panokhala wakuti. Koma panopa ndaona kuti Shira Dimba amasewera pa center, panopa mpirisa pa wing defense, ndoti pa wing defense so pakhalanso competition. Amene ali pa wing defense panga relax zoti pabwera mzanga, nde unalese apa pafuna aonese nzeru zake kuti kumazo anthu akupita kunja ku UK, palibe amene sankafuna kupita ku UK, komanso nawo safuna alembese mayina awo. Fati kuona ngati kuti khomo la ku UK linaseguka kwa atsikana athu oti azisewerako ma international, nde iwonso akakaonesa zina mwina nkutsala nkupeza ka contract, ndiye player wina alese apa pakuchongetsa ndithu. Akuti chakula nkuchongetsa ndi wa Malawi. Tione kuyamba kuchoka kumbuyo, Galeta chatalika chimpira mbamufuna Chimaliro kungobwera ndi mphamvu. 2 minutes zatha last quarter. Was a contact or distance. Zimbabwe now on the attack. Another contact. That is called a foul in football. In netball is contact. Tafadza Mutara scores for Zimbabwe 17, Malawi 35. The gap is not just as overwhelming as it was when Malawi were playing Namibia yesterday. Huge, huge gap, 40 goals. As Chimaliro scores again for Malawi, 36 for Malawi. And Zimbabwe definitely attacking mostly from the right. They are not switching from right to left. They are trying to pile more pressure from the right. They say overloading from the right, and then you try to pass to the blind spots, which is not happening. Tafadzwa Mwango. What a challenge. Advantage Zimbabwe. That was a heavy contact. Advantage Zimbabwe, penalty pass or short for Tafadza Mwango. Zimbabwe 17, Malawi 36. With 3 minutes gone in this last quarter, Galeta. But I still see Luazi now has switched. Oh, what a pass, what a movement for Cindy. Super goal. They have changed. Dambo has gone out. So Luazi is playing like a wing attacker, a wing defender, and Tandi Galeta as the center. Tikuona kuti asintha kuti tsopano Luazi ndi amene ali pa mati WD wing defender, nde ayika Tandi Galeta pa center. Zimene ndanena kuti kumene akupita kwetu, player ukamapita national team mwina kuti uziziwa ma position mwina awiri ola atatu, kupangira kuti wina akafulala olo position imeneyo pakapezeka kuti mulipo ambiri ukhoza kupanga switch kupita opposition ina. Ndiye zimene ndaona kuti amusintha Takondwa, kunanso kumakhala kuyesa kuti zikhala bwanji. Player amayina akhale ndi ma position angapo amene amasewera ku national team, ndi apapa zomwe ndiona kuti kochi akuyesera, silangani masewero oyesera, akuyesera kuti zitakavuta pa wing defense ndingakamlowesepo uyu, zitavuta ndaona kuti amulowesa Martha, asindo zamulowesa Shira, ndoti akuyesa kuti pamalo pamene popo pamene ndikuona ngati kuti pamene pali vuto ku Malawi. Ndi I think coach ino pamene ali napo serious kwambiri kuti apanga switch ma player kuti aone kuti kodi titasintha apa zingakhale bwanji. Ndi I think mwina zilithandiza, koma ndikuona kuti pa wing defense pali kale Martha Dambo imweyo sanasinthe. Zimbabwe with the ball. Nicole Mzunanena trying to go and attack the cross circle. They are failing to open up the defense for Malawi. It's neat and tight. The two Defenders, the goalkeeper Towera Vingumbo and Carlo Tukule. It's like the Rock of Gibraltar. To pierce it, to puncture it, you really need maybe, just maybe, those crater bombs. Otherwise, the two have played together for quite a long time, and they know how to keep the defense neat and tight without giving away too much space. 9 minutes zatsala kuti masewero amene atheretu. Malawi 38, Zimbabwe 19. Cindy, 439, chigoli mbambande. Kunali kuwakha pamwamba, kuchinya motsenderanso mwapamwamba. Kodi ukamachinya mafuliko zichinya ndi mtima wonse. Ndekaye ukakhala pa home, sinanga anthu akuona, ndo mafuliko ukagwira mpira uja ndi mtima wonse, fa anthuwa mtima wonse uli pa ma ranking awo amene tanena kuti ndi a World Cup, kuti ma ranking apa world, nde mtima wonse akatenga chigoli chizichita kuvuta, koma mtima wako sifaiwo ntchito yawo ndiogolesa zigoli, ndakakhala osachinya ndi mtima wonse, ndezitithandiza ngati. Simtowe, 40 for Malawi, Zimbabwe 19. Center pass, Zimbabwe. Moyo, Nicole Mzinanena attacking now. Tafadza Mutura trying to stretch the Malawi defense. Time to shoot. Beautiful goal. Tafadza Mwango. 20 Malawi, 40. Half of Malawi, Zimbabwe 20, Malawi 40. Kaleta Chimaliro. Another turnover. I haven't seen much from Chimaliro in terms of missing. The pin code is there. Lwazi, oh, what a beautiful pass. A neat interchange of passes. Beautifully done. Simtowe. 7 minutes to go, 41 Malawi, Zimbabwe 20. Center pass, Zimbabwe. Nicole Mzananena attacking the goal circle. There was contact. Penalty pass was short. Tafadzwa Mwango. They are giving away the ball cheaply. Good defensive tactics for Malawi. Advantage Zimbabwe. With 7 minutes, the match has been stopped. The umpire has to talk. Just is having a word. Maybe there was some hustling, shuffling, pulling. But it's advantage for Zimbabwe. Salome Boats and Chakata taking charge of this match. Tafadzwa Mutura. There are two Tafadzwas for Zimbabwe. Center pass for Malawi. Zimbabwe 21, Malawi 41. It's a gap of 20 goals. Akusiyana ndi zigoli 20. Asana ndi zigoli 20 zimene zili bwino. Apapa ndikuona amampasa caution wa Malawi. Akakupasa caution, chinacho imakhala nokuti warning, kenako akumakutulusa panja. Nde I think Amalawi amagundagunda, nde achepesebe, kwa zikuoneka kuti ampaya mampaya wawa mbali ya Malawi samatikonda, amene masanaso kunapangira mamawa kuti aZimbabwe ananyanyala, mampaya sakuimbira bwino, tizipita ife. Komana chosangalatsa choti mampaya wabwera nawo okha, sa Malawi, mampaya oti abwera nawo okha, nde akukangana okhaokha. Nde zikuoneka kuti mampaya wapena pake ufake ndanena kuti zimakhala bwino kuti timu zisogolerati, kuti ola ampaya atachita china chake, zigoli zanu munasunga ku banki zija zimakuchitirani bwino, zimene zimakupangirani baki, zimakuthandizirani. Ndekota ina iliyonse yomaliza imakhala yatesi fo ina wamakhala kuti akubwera. Ampayaso ni munthu, ampayaso naye game so imamugulira, amakhala ndi test yake. Ndi ampaya saka 100%, player saka 100%, coach saka 100%, koma iniyo ngati munasogola zimakuchitirani bwino. 43 Malawi, Zimbabwe 21. Cindy Simtowe kugoletsa mwapamwamba. Zimbabwe inali center pass yawo, Nicole Mtunanena kuti apatse kwa. Mkusha. Wagoletsa zigoli zawo zambiri ndi Tafadza Mwango, ndi amenenso ali ndi mpira kuti nkuchinya, koma kudzapatsira mnzake amene ndi Tafadzwa Mutura. 22 Zimbabwe, Malawi 42. Ikuonetsadi kuti Zimbabwe osayitengera kumtoso ngati mzongo wa nyama ya galu. Ayi, sijananena zija kuti anthu atinaphunzitsa tokha, ndi mpira umene amasewera Zimbabwe ndi umene timasewera ife. Faone kale muja tikanakhala achinya zigoli zambiri, koma pano patinene zonoti kochiso wa Malawi wazungulira mutu, wasinthapo kangapo, waona kuti pena pake mapuleya athu a Zimbabwe akutimaka, akutikankha. Tikakhala kale tikanachinya zambiri, koma pano pa Zimbabwe tiyamike kuti yatipasa phuma lina lake, yatipasa thukuta, yatithamangisa ndithu. Taziwanso kuti tikamati Zimbabwe, osati umangoti tipita kasewera ndi Zimbabwe, pazifunika kukonzekera kwa mphamvu kuti tikukakumananso ndi timu ina ya mphamvu ndithu. Fitness ya atsikana Malawi yafika potani? Ikuoneka potani? Fa anali mkampu ndi adachoka, angobwera Loweruka lapitali usiku. Ine ndingakuzoti kodi Amalawi dolo asanalowe mkampu amapanga online fitness, online training. Wina alese amantumizira choti apange, akantumiza wina alese amayenda kuponya kwa coach, ndiye olo asanalowe mkampu anali kale ndi fit. Ndolo muja anatusa muja, it was just maybe for 4 days or 5 days, kuti ndasikanaso nawo ali ndi mabanja amene apite nyumba akasanzike bwinobwino kwapa mboti tukalowaso kukapo. Ndesi ndikuona choti fitness yawo inali bwino, amene apapume nawonso ndi anthu. Tisamangopoti munthu akapita kampu ndiye kungopanikiza, akakhaleko relax naye mutu ukabwere nzeru zina. Ndapa fitness ine sindikuonapo vuto lina lilonse ya fitness. Akuti ndodzinga ali fit. Zimbabwe 23, Malawi 42. Center pass ndi ya Zimbabwe, ndiye kuti analanditsa Malawi. Zikatero sizikhala bwino fa center pass ikakhala yanu mafunika kukachinya nkuwalandanso nawo kuchinya. Tione pa Zimbabwe, Progress Moyo, Tandi Galeta komanso Lwazi. Panali contact, Jen Chimaliro, koma kunali, kodi kunali offside? Chachitika nchiyani? Sijalumanena kuti mpira wa atsikana kuli magawo atatu. Kwina kusumayenera kulowa, uli ndi malire ako olotasewera chochani, koma masoli malire awawa olo mwendo olosiyala sumayenera kulowetsa. Ndi analowa kumalo kwa eni ake, ndi amakuimbira kuti offside, simayenera kulowa kumeneko, mpira upite kwa anthu ena. Ndi pamene anamuimbira offside pachi. 43 Malawi, Zimbabwe 23. Center pass ndi ya Malawi, Galeta akufuna kwambiri, akufuna kwambiri ndi Sindi. Panali contact panja pa goseko. Lwazi akumsira Galeta, anali Jesi Mazengera, makamaka Jesi Mazengera Sanudi, adayikako Sanudi kumathero a dzina limenelo masiku ano. Center pass ndi ya Zimbabwe, Progress Moyo. Kwatsala mphindi imodzi ndi 50 seconds kuti masewera amenewa atheretu. 44 23. Tafadzwa Mwango, panali contact, ndiyoti ndi wa Zimbabwe. Moyo, pin code kudzangotulutsa, aponyenso a Zimbabwe. Chicontact cha mtima b cha Lwazi, Zimbabwe, koma kungopatsira mola kuika kwambiri. Lwazi, Sanudi Mazengera, pambande kumachita ngati kuchinya mopereka bye-bye kuti tapita ife pa 45 Zimbabwe 23. Mafunika kugwiritsa ntchito kumanja, kumanzere, distance. Wakana referee, akuti yayi, ndi wa Zimbabwe. Kuchokera kumbuyo Precious Njovu, kufupi tsopano ndi golo la Malawi, kumene kuti goseko Shalon Mukusha, pambande molanda mongo ukwatula ndimo muja. 45 ku 23. Mazengera, bye bye, tapita pa 46, koma ayi, sizinatheke. Ndikutheka komwe amene nayenso wachita modzinga masiku ano kuti kuonjezera masikelo kusiyana ndi zaka zambuyo pamene zaka zikupita. Zimbabwe ili pa mpira, Clarence. Makamaka ndi Clarice Kwaramba, contact ndi wa Zimbabwe. 45-23, masewero athera pomwepo. Malawi yagonjetsa Zimbabwe masewero achiwiri. Masewero oyamba inagonjetsa Namibia. Lero ayigonjetsa timu imeneyi ya Zimbabwe 45-23. Chisangalalo, chidansi chosangalala. Referee kapena kuti umpire Boats wayimbira bwanji lero? Nzomwe ndakuzoti umpire ni munthu. Umpire samapita kukayimbira game kuti ine ndikakondere olo ndikalakwitse. Fo umpire kuja timapita ku sukulu, asendi sukulu yowawa zimene ndakuzaso kuti fe pano patili ku sukulu yapa bench official, nde amatipasa magredi. Ma umpire ayimbira bwino. Zomwe zimachitika kuti ine ndikamayimbira game, fo inenso ndi umpire, zimene ndikuona ine ndizikuona mmene mukuona ino zimakhala zosiyana. Ndiye timatengera zimene waona umpire, kwanda amene andiwiso. Inu mukhoza kuona kuti ndi foot 40, inde inali ndi foot 40, koma ine ndaona kuti si foot 40, koma ndoti ine nditengera chimene ine ndatani ndaona. Olo inuyo mulodziwa, koma wiso lindine. Ma umpire ayamikire kuti agwira ntchito yabwino, ayimbira zimene anaona ndi zimene anaphunzira. Komabe sizimalephera kuti inuyo mmaganiza zina, iwo ayimbira zina, poti ndi anthu. Koma ma umpire ayimbira bwino, agwira ntchito yotamandika. Tathokoze fa kukhala umpire sendi chinthu chovuta lokhala referee, kwa iweyo umathamanga, umakhala against ma player, ma coach, masapota, ndio pangaso apply zinthu zija kuti wiso oyimba bwanji, kuti ndinena bwanji kwa wiso ndi infringement iliyonse, makhala zinthu zosiyana. Kodi tsopano nanga masewero onse, kuti tiwaumbe mkota, makota onse anayi pa 45-23, Malawi yasewera bwanji komanso Zimbabwe yasewera motani? Ine ndinganoti Malawi yasewera bwino, koma ikufunikabe kuti isewere mpira wawo umene masewa akokere nthawi kuti asewere mpira wa fast, asamasewere opanga hold for. Akapita kunja kuja zathu aja amasewera wa fast, ndi akamasewera pang'ono pang'ono zikativuta kuti tizikafika kusogolo kuti tizikagolesa. Akwenera asinthepo pamenepopo ndithu. Tathokoza kwambiri amene ndi Dalitso Chinyama amene ndinali naye pa masewero onse. Koma pano tsopano timpatse Amin Musa amene ali kufupi ndi bwalo kumene mkatikati mmene mwakuti ayankhulepo ndi angapo a Zimbabwe komanso Malawi. Amin Musa. Zimbabwe ndi mabaskets kapena zigoli 45 kwa 23, first quarter, second quarter mpaka na last quarter, timu ya Malawi yakhala ikupambana. Zikutanthauzanji? Ndi Mere Waya tisanamve kwa aphunzitsi ambali zonse ziwiri, Malawi komanso Zimbabwe. Mere, mwina amene achitira Malawi zikupambana lero, kupambana zikutanthauzanji kwa iwe ngati mmodzi mwa amene umasatira masewero? Kupambanako ndi kumeneko, tapambana, komano ndikhoza kungonenako ziwiri zitatu nena kuti kuyamba first quarter tinachinya zigoli zambiri, 14 kwa 4. Second quarter tachinya zochepa, tinabwerera ndi zigoli 5, ndekuti quarter imeneyo tasika ndi zigoli 5. Third quarter tapezeka tinaonjezera pang'ono ndi zigoli ziwiri. Fourth quarter tapezeka kuti tazachinyanso zigoli zochepera. Iyi game iyi ngati tinayamba ndi 14, timayenera timalizire pa 58, koma zatikanika, zapezeka kuti tasera pa 45. Imene ndi food for thought kwa ndani? Kwa kochi, chifukwa tinaona kuti uje maseweredwe athu anatsika ndithu pang'ono malinga ndi machenjezi amene anachitika. Komanso Zimbabwe muja ndinanena muja itasintha, ife tinasowa strategy yoti tithe kuwayimisa mwina ndi mwina. Mwina zikupereka picture yotani kutsogolo pamene tikupita ku Commonwealth Games? Apo mpano zipereka picture yonena kuti tili ndi ntchito imene ndithu tili nayo, chifukwa chonena kuti tikuyenera tizikwera osati kumatsika. Chabwino, tathokoza kwambiri, Mere. Zikomo kwambiri. Ndimene tizamvera kuchokera kwa Mary Waya kuti pasa analysis ya masewero onse mmene ayendera. MBC TV mawa. Mamawa kuyambira 10 o'clock mmamawa tikhala pamene timu ya Zimbabwe ikhalenso kusewera ndi Malawi masewero achiwiri. Asewera katatu, kenako asaseweranso ndi Namibia. Masewero awiri mmawa live MBC TV, Malawi Zimbabwe komanso Namibia ndi Malawi, masewero awiri. Ma Queens asewera masewero onse amene live on MBC TV. On behalf of my technical director Esther Banda Shidron, my name is Amin Musa, with the entire production crew that we had today, back to Kwacha Studios. Maranatha Natural Healing Ministry. Ife Amaranatha Natural Healing Ministries tikulengeza kuti Maranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana monga BP, stroke, asthma, likango koma.